Sur le point de mettre en place la plus délicieuse, la plus talentueuse système de restauration en matière de pizzeria à Brazzaville. Avec un grand pizzaiolo venu d'antan. Il est là, M. Catch. Donc dans quelques semaines, dans moins de 2 semaines, nous allons lancer ce nouveau concept à Brazzaville. Pizza à feu de bois en plein air, en plein centre-ville. Alors, tes amis qui te suivent de la diaspora, quel message que tu passes, Kader, pour les amis de la diaspora, notamment pour ceux venus d'Europe, les futurs vacanciers de l'été 2014, sachez qu'à Brazzaville, vous trouverez des pizzas mieux qu'en Italie. Fin de citation. Mieux qu'en Italie.